Kev nyob ua kwv ua tij muaj nqis li cas rau Hmoob? Thaum muaj kab tshoob kev kos, thaum muaj plaub muaj ntug, thiab thaum muaj ib siab ob qig, koj cia siab rau leej twg xwb? Koj cia siab rau koj tus phooj ywg zoo los? Koj cia siab rau koj cov phooj ywg lag luam los? Koj cia siab rau koj cov phooj ywg hauv Face los? Koj cia siab rau koj cov phooj ywg quav dej quav cawv los? Los koj cia siab rau leej twg? Kuv xav tias thaum zoo li no lawm, koj cia siab rau koj cov kwv tij. Yog yus muaj kwv tij lawm, ntsiv tej teeb meem no, yus thiaj muaj kev sib khaiv, sib kho, sib pab, tso pa, tawm tswv yim, sib vam, sib cob, thiab sib sab laj kho tej teeb meem kom tiav hlo. Ua neeg nyob ces ib pab kwv tij yeej yuav muaj tus zoo thiab tus phem. Yog thaum muaj ib tug tau kev tiv tes tiv taw lawm, ces yeej kawg cov kwv tij tuaj pab tuaj txhawb. Koj cov kwv tij thiaj muaj lub siab dawb paug yuav pab koj yam tsis khuv xim dag zog. Koj tej phooj tej ywg tej qhua ob cag sab nraud txawm luag yuav tuaj pab koj npaum cas los luag yeej pab txawv zog. Yog koj xav tau lawv txoj kev pab koj, koj yuav tau nqa dej nqa cawv thiab nqa nyiaj txiag mus thov ib tug zuj zus, luag thiaj li tuaj pab koj. Tsis li ntawd luag lub dag lub zog tuaj pab koj tsis muaj txiaj ntsim luag yuav tsis tuaj. Thov tsis txhob qia qia dub es tej kwv tej tij thiaj li hlub. Thov xyaum ua ib tug zoo kwv tij rau koj cuab kwv tij, es tsis txhob ua tub sab tub nyiag thov khawv thiab quav yeeb quav tshuaj. Yog koj yog ib tug kwv tij zoo li no, leej twg los yeej tsis nyiam koj. Thaum koj muaj teeb meem, tus hlob tus yau los luag yeej tsis tshua xav tuaj pab koj. Nyob rau hauv yus pab kwv tij, yus yuav tau xyaum ua ib tug tib neeg nquag thiab siab zoo, es tej kwv tij thiaj li tau lub chaw vam khom. Yus pab lawv, lawv pab yus, xyaum ua lub neej zoo es thiaj li muaj kwv muaj tij tuaj poob yus. Tsis txhob coj lub siab lim hiam siab dag ntxias noj ntxias qhe mus khuj kwv khuj tij. Kwv tij tseem ceeb li cas thiab yuav ua ib tug kwv tij zoo ces muab los xaus li no. Ntxiv no mus ces kuv yuav tham txog ib tug phooj ywg zaj dab neeg. Muaj ib hnub txawm muaj ib tug phooj ywg nws mus ua hauj lwm los, nws txawm los ua tsheb sib tsoo rau tom kev, ua rau nws sab heev, tsib caug ciaj tsib caug tuag lawm xwb. Tsheb thauj mob tau tuaj muab yawg thauj mus pw rau nram hoo maum. Yawg kuj mus pw rau nram hoo maum tau ib lub hlis. Nyob rau ib lub hlis ntawd, yawg cov phooj ywg hauv Facebook tsis pom tuaj saib yawg, yawg cov phooj ywg hauv dej hauv cawv los tsis pom tuaj saib yawg. Yawg tus nai lag luam thiab cov neeg nrog yawg ua lag luam los tsis pom leej twg tuaj saib yawg. Nyob rau ib lub hlis uas yawg tseem pw hoo maum nrad, ces tsuas pom cov kwv cov tij sib hloov nto tuaj mus saib yawg nrog rau tej yawm yij thiab tej muam xwb. Tom qab lub hlis yawg tawm nram hoo maum los, yawg tiv nqi hoo maum ntau heev. Tej nyiaj uas yawg poj niam thiab yawg muaj khaws me ntsis rau tom thab nab qha los nkawd kuj muab coj los siv tag rau lub caij yawg mob ntawd. Tib lub sij hawm no los yawg tseem tsis tau taus heev, mus tsis tau hauj lwm, ces yawg thiaj li tau hu rau yawg tej phooj ywg qiv nyiaj me ntsis kom tau nyiaj siv thiab them yawg cov nqi hoo maum kom tas es tsis txhob nyuaj siab. Tab sis tus phooj ywg twg los hais tias lawv tsis muaj nyiaj. Yawg hu mus rau txhua tus phooj ywg uas thaum yawg tseem tau taus hais tias muaj muaj nyiaj tas zog, tawm qhov twg los tham txog muaj txog lab xwb, los cov phooj ywg no yeej tsis muaj ib tug kam qiv nyiaj pab yawg. Thaum kawg yawg tiv tes tiv taw, yawg tus poj niam thiaj li hu mus sab laj rau nkawd tus kwv. Nkawd tus kwv thiaj li hu cov kwv tij tuaj sib tham hais tias yawg tshuav nqi hoo maum ntau tsawv, xav kom sawv daws pab them cov nqi hoo maum. Yog yawg zoo lawm yawg mam mus ua hauj lwm los them sawv daws. Cov kwv tij sawv daws kuj pom tau tias yawg kuj yog ib tug neeg mob siab ua neej khwv nyiaj khwv txiaj. Tsuas yog tib qho uas lawv tsis tshua pom ces yawg pheej tsis tshua poob kwv tij. Tej nyiaj txiag tej los pheej coj mus siv rau tej phooj tej ywg, thiab thaum twg tej kwv tij muaj noj muaj haus los yawg hais tias yawg tej phooj tej ywg muaj phav dim, muaj ub muaj no yawg tsis khoom, yawg tsuas tuaj noj kiag pluas mov ces tawm plaws lawm xwb. Yeej tsis muaj ib puag twg es yawg yuav tuaj txog, yuav tuaj nrog luag zaum tham me ntsis, tuav tswv yim sib pab, tuav riam nrog luag ua nqaij. Yawg lub neej tuaj ntawm kwv tij ces tsuas tuaj noj kiag qhov mov tawm plaws, npaum nkaus cuab fab khiav los nyiag khoom nyob rau hauv zos Nplog khiav rov qab pem roob xwb. Tab txawm zoo li ntawd los sawv daws yug los ua yawg kwv yawg tij lawm ces yeej khiav tsis dhau. Cov kwv tij thiaj tau sib tham thiaj tau kev nyiaj tau 40,000 dollar coj mus them yawg cov nqi hoo maum. Tom qab cov kwv tij them yawg cov nqi hoo maum tag, yawg thiaj pom tau tias kwv tij tseem ceeb npaum li cas. Yawg tsis muaj tej kwv tij sib hlub no los them yawg cov nqi hoo maum, tej npam yawg poj niam los xyov puas nyob lawm, ho tej npam yawg kuj mus dai tuag lawm los kuj muaj. Yawg zoo siab heev uas yawg cov kwv tij tau pab yawg them yawg cov nqi hoo maum, yawg thiaj nyob tau kaj siab lug tsis muaj kev nyuaj siab. Tau rau lub hli tom qab yawg thiaj zoo los thiab rov qab mus ua hauj lwm. Txij hnub ntawd los yawg thiaj li pom tau hais tias Hmoob lo lus hais tias kwv tij sib hlub, yawg thiaj pom qhov muaj nuj nqis ntawm kwv tij. Niaj hnub nim no yawg nrog kwv tij ntau lawm xwb, yawg tsis tshua mus nrog tej phooj ywg lawm. Yawg cov phooj ywg es tham tham hais tias muaj lab lab nyiaj ces yawg yeej tsis kam mus ti lawv lawm.